Менің аты жөнім Ербол Серікбай, мен Бәрібар сайтының жетекшісі боламын. Бәрібар жобасы алдын сұрақ-жауап сайты арқылы танымал болған. 2010 жылы 10 қазанда бастау алды. Біздің өзге айырмашылығымыз тек позитивті контент жасаумен. Біз жасаған контенттер адамдарға мотивация береді, олардың өмірге деген құштарлығын арттырып, өздерінің замандастары жасатқан іс-әрекеттерді көре отырып, бизнес жасауға қандай да бір еңбек етуге тырысатын контенттер жасап көрдік, нәтижесін беріп жатыр. Қазақстанда 3000 сайт бар болатын болса, соның ішінде 4-ші орында тұрмыз. Бұл саланың өз қиындықтары бар, қызықтары да бар. Қиындықтары кадр мәселесі. Біз ойлағандай журналистерді таба алмадық. Арнайы курс ашу арқылы журналистерді оқыттым, тәрбиеледік, бейімдедік. Жаңа медиа саласының журналистерін дайындай отырып, біз өз кадрларымызды өзіміз дайындап шығардық. Алдағы уақытта түскен қаражаттың басым бөлігі сайттың дамуына жұмсалады.